Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarita tayo, ana paulwan. Tinasutil nga agtutubo. Nalaing ang makigayam ni Amboy o Bing. Iti lugar da, isulaang ti ubing nga am-ammo ti amin nga agindag. Gapo tatalagamat ngamin anabibo ken nalaing a makigayam. Ngem adda ti saan a nasayaat nga ugali na. Ket dayta ti pakapilawan na launay. Nalaing nga aglaga iti awan met kinapudno na asao ni Amboy. Pasaray ado kadagiti kalugaran na ti maalilaw na. Adda dagiti mangipagarop arabak na laeng ti amin gapo taubingket nga rod. Ngem ado ti bumusor iti kasjay nga ugali na. Kas iti na minsan, ket. Mang Bintong, papayaban na kan ni bakit mo, taganak ka nun. Ha? Anya? Mapan ka kano adagos iti ayan na. Amangan numaragrag kano di sikug na no di ka mapan adagos. Anya? Ay sana mabalin na. Damo nga anak mi dayjay. Nasken ang maarayat ko adagos ta sawak. Dayjayan ni Mang Bintong. Nagdardarasan na pimanaw. Nalipatan na pa yun ti pagbalunan na. Swerte. Kukwak itante kanan ko man ni Mang Bintong. Sigamat Bintong, kasano ko mga aganaka katwalo abulan pa'y lato'y sikug ko. Ha? Nagkunaayakan ka, apapaayaban ka. Ay, awan manay. Ingaraw manin ni Amboy ti kinasalawasaw na. Ha? Ni Amboy, tinangibagakan ka nga aganaka kon? Wen bagayt. Nagdanagak, iso nga nagdardarasa kon nga imay. Takasanaw. Imbagam ka naw nga amangan numaragreg ti sikogmaw no jak agdardaras nga umay. Ay na Bentong. Amom lang aruden ti ugali ni Amboy. Rinabak na kalaang dayjay. Ay, saan arabrabak para kanyak ti naramid na? Saan arumbang apagrarabakan ti kasasaan mo bakit? Ay, iso nga agalwad kanyak ni Amboy. Apay asap sa pulam ti anak ko, Bintong. Nagaramid manan ya anak mo, manang nilya. Agasam, tay nasitgan nak ijay talon. Imbaga na nga, ganak kanon ni bakit ko. Kitnojak arayatin adagaws, maragreg kanon jay sikog na. Anya? Day tatag paisaw. Kit gapot ang madanaganak, nga amangan no adadakis ama pasamak iti damo nga nakmay. Iso nagdardarasak mit anapan. Ngamawan maggayam ti madi ama paspasamak iti asawak. Anyan? Unayan ni Amboy? Iso aparwarem ti anak mo, manang nilya. Takasaritak man iti nalapat. Ay na Bintong. Ay pasensyakan ading ko. Ang awan ni Amboy diti balay. Saan pa'y anagawid manipod itay rimwar? Ay jak ammo no napanan na. Agpinasinsyatan manang nilya. Ngam no kasaritak ni Amboy, ket pilosopon na ang mga numadiswak. Anya? Ay saan ko maa Bintong? Di mo dangran di anak ko. Kasaritam ko malaeng. Pangaasim. Madi mo gati inarami dyan anak ta, Nilya. Winning nga Rod Filimon. Unay mat ngaminan ni Amboy. Kanayon mat abagbaga. Ngam no apay asaan adumngag. Ayan na aya, tasyak man ti makisaritakin ko na. Saan pa'y nga Rod anagawid? Una yan day nga obeng. Imbes ko ma at ipanagadal natin, ito na rin na. Saan ta kompormimot di tangar aramiden na. Dayta nga Rod kat. Iso kasaritam tuman di anak ta. Sakbay ama isarsarak. Nay, sino nga tayo dayta? Unay mo tanti pa may anangag tuk-tuk. Na,
Ay, umayan! Mabitlaan! Ay, Lola! Lola! Naimbag ta ng lukat kadagos. Nay, amboy apo. Apay aya. Kartingam, mapan kay di balay. Agap apat na nanang kintatangkaw. Amangan no agsina dan. Anya, ay, por Diyos. Apay aya. Mapang kalatan. Amangan no maladaw kakit agsinan dagiti dadakkel kaw. Ingkay kitaan. Apay, anya ti mapaspasabak kada kayo nga asawa. Ayan ni Filemon. Ah? Apay nanang? Apay ngagsina kayo ngay. Ay, nagloko kayo nga ubeng. Diyo ay amo at asino man a pinagtipon ti Diyos. Kat saan arumbang agsina? Patay lang ti mamagsina kada kayo. Nanang, anya ka din day nga ibagbagayo. Anya kumaaga po nga agsina kami kan ni Filemon. Saan kayo nga agap-apa? Saan nga rod, nanang? Anya kumaaga po nga aga pa kami ngay. Kat no nagsaya at titinunos mi nga agasawa. Asino ayat tinang ibaga kada kayo nga agap-apa kami? Ni Amboy! Anya! Unay kan anak ko. Uray ti panagdin nami iti inam. Paglulukwamon. Anya aya ti mapaspasamakin ka. Rinabak ko lang mat ni Lola, tatang. Panagkunam ka di katrabak ti panangibagam nga agsina kami iti inam. Apay, kayat mo nga raw niya agsina kami, alaman? Ay, saan tatang? Oh, matlagayam. Apay nga raw niya in ka irabrabak ti kasjay ngay. Daytoy ti tandaanam anak ko. Sarda nga mon ti kasta nga ugali, tanagalas. Sakbay nga adda may sagmak, gapo iti kinalaing mo nga agaramit iti istorya. Ko? Sapay la ko ma. Tay ipangagnak anak ko. Sakbay amay sarsarak ka. Na yun, Bentong. Ta ultimo gayam dagiti nagannakan kwa na, kat kabailan na ayaramidan iti istorya. Wen nga rod bakit? Ay na, nusyak lang at ti ama ni Amboy. Ang mga nutinaso kon. Ha? Maditikas jay nga ugali na. Saan arumbang dayay bakit? Mas daawak mo't ang kadamanang nilya. Apay adida tubngaren di anak da. Wen nga rod Diyak pa'y nakitkita ni Amboy kahit. At dapay latraso na kanyak. No may papan itimbaga na ken ka nga aganaka kon, baybay amon lakay. Bakit? Bayam adagiti naganakkan kwa na timang tubngar iti naalas nga aramid na. Panagkunaklakay. Kasayaatan no kanayon laangan nga ikuyog mo ni Amboy ijay uma. Surwam kit din nga aggamulo iti daga. Kastamot ti pampanunutak bakit. Total, bakasyon mo't ita. Wen nga rod lakay. Amangan no agbaliw no masursuro na ti agtrabaho. Ngamin, awan ton ti oras na amanga lilaw kadagiti kalugaran tayo. Kan kababainan tar aramidon na ko nam Dayta nga rod kat. Mala, bayam bakit. Talaga akas tataramidag. Tapno saan masayang ti oras na ngawan mo tar aramidon na. Wen lakay. Takas itinakunakon. Bareng no maikat nan tinaalas nga ugali na. Diyak kaya, tatang? Anya? Na yan. Kasadot mo tagtrabaho, anak ko. Timang tulong kanyak ang mga sikaso iti umatayaw. Masadutak nga rod. Ay sana mabalin. Sumurot ka kanyak. Diyak kayat. Kakaiso na bakasyon. Aginanaap ko maa. Ay una yun ti kasta rason mo. Ibagbagak lang tirik nak tatang. Isosanda ko mapilitan. Malala. Saan ka apilitan ita? Ngam kadagiti sumarunong aldaw, bayat ti panagbakasyon mo. Sumurot ka kanyak ngagtalon. At damot ka ti kalintagan ni tatang mo anak ko. Kan maysa, kasayatan no itapay laeng, masursuro mon ti agtrabaho iti daga. Unay kayo mo't tinanang. Kaslakit din nagsadutak la unay. Saan mo't nga iti kasta, anak? Kaya't milaan ka ni tatang mo ang makasursuro ka. Ado mo't yamok Ang Di ta kayo man langit.
Ne, Kita lang, Sir Chairman, kayo mo. Amboy, anak, agsubli ka ditoy. Agsarsarita tapay laeng. Amboy! Ay, awanan. Di na kun ingkaskaso di anak ko. Pinanawan naklatan. Lakay, kita di lumabas, oh. Nimot amboy. Kasla nakalidliday man. Amangan nagdram-drama lang day ta bakit. Siguro, addamanan kaya't na biktimain. Sa bagay, Agyaman kid di timpangag ko ti kinunam adya akong komprontaran. Gapo iti naramid na idi kanyak. lakay. Isa bay-bay aman day nga ubig. Saan talatan nga kaskasaw? Apay gaya. Agkupit mo tanti barukong ko. Diyak makaangos. Sorry, agmay-may sakit dito balay. Umayat man, Lola. Amboy, apok. Tulungan, nak. Ha? Diyak makaang... Natalimu daw ni Lulak. Natalimu daw. Oh, bentong lakay. Adtuyen ti makan. Ala, agmerinda ka pa'y samon to ituloy detar aramidam. Agyaman bakit Idi sumlatan dita. Mang Bintong! Mang Bintong! Ha? Arayatan nyo ka man ni Lulak. Apay amboy, anya ayat tinapasama. Natalimu daw ni Lulak iji balay na, manang. Arayatan tayo kuma. Ay namboy. Inkalangan sumapol iti sa bali arabakan. Saan kami amamatikin ka? Anya? Dayta ti agpayso amboy. Ala, panawan na kami dito iti asawak. Ha? Ingka agsapol iti sa bali arabakam. Saan ada kami? Tane, namin anon anabiktima na kami. Iso apanawan na kami dito, tapno saan kami amasinga. Pasensyakan mang Filimon. Jak pinati ti anak yo idi nagpaarayat kanyak. Tanairam kami mo ngaminen arabrabakan na iti konformi dita. Bintong. No namati ako maidi. Amangan no naarayat ko adagos ti inam. Ket intaray mi adagos iti ospital. Amangan no naispal ko mapay. Saan ka mapabasol, Bintong? Takasitin ako namon. Ado ti aramid ti anak ko akalukwan. Iso nga awan ti basol yaw iti asawam. Anak ko, apay analiday ka. Malaglagip ko day di Lola, nanang. Amboy, anak. Husto ti bagbaga ti kaadwan na kalugaran tayo. No saan ko madakas ti ugalik. Ang mga no si bibiyag pa'y lang day di Lola. Namatid ako may di nagpaarayat ak. Amboy, anak ko. Basol ko ti amin, nanang. Basol ko. Idilaeng anaamiris ni Amboy ubing. Asaan anasaya at ti ugali na. Analaing agaramid iti sao. Ati amuna, ket may salaeng a klase ti rabak. Nagbabawi iti kastaunay ni Amboy. Ngam naladawan ti amin, tanapukaw nan ti ipatpateg na unay, lola na. Iso amanipod idin, saan nan nga inulit ti kasjay nga aramid na. Ti agaramid iti sao, kan mangrabak, kadagiti kalugaran na. Kat ininot ang nagsobli ti panagtalak, kan pamatida kan kuana. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ita, nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon.
Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.